thung. Khakchangmani nini ani bagwi thwiya sani kothoma wngwi sajak. Ani bwrwi 2 tarik nogo thangmani, nogo thangkha, hwnkhe ayang nogo thangmani no, hwnkhe 2 tarik, 2 tariko thangkha, hwnkhe ayang nogo phaina hinwi phaimani no phailiya, hwnkhe ayang bo nogo thangkha hinwi sao, hwnkhe ani bo sokpaiya, hwnkhe abono tabuk beno thangkha, thwija thangkha, abono hai hinwi ma ringmani ta. Emni ni bwrwi bwswk tariko nogo beraina thangmani? 2 tariko thangmani. Bwskangni, thanai 2 tarik ta? Thanai 2 tarik. Tabuksa poito kunu kiphilwi sokpaiya khuna? Kisa phano amo no tei thwikha tei thangkha. Chwla bai thangkha. Tabuksa poito nang simi. Tamrok wansukno hwnkhe? Ang khe chwla bai thangkha hinwi wansuk kisa. Ani bwkha o ta. Kuno phone bai kuno kwrwngjak rok hai khe ba? Kwrwngjak rok ani bwskango nukya kho ang. Emne nini bwrwi hwnkhe mane kaijak, no kaijak de na haino hamjagwi tonglaimani? Chwng kaijak kha 5 bosor kakha. Kaijakmani 5 bosor wngkha. Chwrai rok da wngkha? Chwrai rok wngya kho. Tamo lukurokno tamo kwchar muchung? Lukurokno kwchar muchungma hwnkhe tabuk ani bwrwino jekhini nukha hwnkhe romwi tongna wngthung, phone number contact rinai mobile o aswkno. Nini kami hwnkhe tamo kami khe? Chini kami hwnkhe Bordhoman Thakurpara. Omo bo village bai khopjak? Chini bo Jompui khopjak thana. Jompui block? Jompui thana da? Jompui thana. Hwnkhe tabuk taksu jora nini bwrwi nogo sokpaiya khuna? Sokpaiya kho. Je nok ni ongkhorno, mane nini bwrwi jephuru nok ni ongkhoro, aphuru nono sai da kwlang? Ang bono nogo thanani hinwi hinkha, ang labar nogo thani, ang bo agi se laiswi tongma ba, abo hai wng glak na hinwi, tei se thangphuru hwnkhe nogo thanani hinkhe ri hoka, hinkhe labo phalwi poito ang ri hoi tong, kisi ransoi poito ang phalwi nogo rohoi tong. Abo hai khe. Emne nini bwrwi bai nang kuno walai suklai rok? Walaiya, abo le kuno walaiya. Agi nukhung bo kisi misa walaio. Ta aphuru khe ang walai bo rohoya, abo hai khe. Je dino thango, a dino no sai thangjak na? Sai thangjak. Tamni sai thang ne? Nogo berai gana hinwi sai thango. Ya, ang nok rogo khe da sogwi kha? Sogwijak, 2 din thujak. Hwnkhe buisobar phaina kok, budbar khe bo aro nongkhorjak, abo hai khe. Nini logi ni kami rok khe bo jaga? Gaurdi, Doigore, Pungkherepha. Nini bwrwini bumung khe? Simika Debbarma. Simika Debbarma. Bwswk rok omor wngkha? 24 rok wngkha. Norok kaijakma khe 5 bosor wngkha na? 5 bosor wngkha. Lukurokno tamo kwchar muchung? Lukurokno kwchar muchung khe tabuk nugwi tongkha ba, rom tongma kha thik ta. Nini bwrwini khe tamo sana muchung? Ani bwrwini khe to jora tongkho. Chwng to chwrai khulai aswk. Ya, ang to narwknai gosi ani bwrwino. Ang khe ani bwrwi to tabuk 5 bosor tong phaima ba, nijini bihik ni tongmung chamung saimang ba, abo hai wng glak na hinwi wansuk ta. Hwnkhe tabuk ayang bo kwrwi, yang bo phaiya hwnkhe tamo wngkha, thwi de thangkha, chwla bai de thangkha, abono lukurok nukha hwnkhe kisa nukha khe romwi tongna wngthung, haikhe. Je nini bwrwi jotino bui lukurok sawi nai phaikha, haikhe ba bo isano phaikha hwnkhe nwng narwknai da? Ang to narwknai, ang 100 jona chwla phano wngthung, ang narwknai. Chwla bai tong phano ang narwknai bono. Tini bai prai 19 din hai rok wngkha na. Kuno thana rogo GD entry rogo khlaikha? Thana o Jompui khaikha. Khaimani no bongro oro milina hinwi buma buphang sai ri hokha. Hwnkhe tabuk khe mili riyani khobor call se receive khlai wng thangkha guardian rok bwrwini. Tabuk nini bwkra song tana? Norok bo thana o rikha hwnwi? Tabuk Jompui o rijak, hwnkhe first Jompui o, hwnkhe tabuk Takarjala miya rio. Abo hai khe. Emni chwrai rok wngya khuna? Chwrai wngya. Tamo rok khlai tongmani nang khe? Ang khe labar rok o. Abo hai khe. Nini bumung khe? Ani bumung khe Raju. Raju Debbarma ta. Raju Debbarma. Norok khoroksa achai? Chini nukhung de, chini no prai sat jona aswk kaon. Nini baba ni bumung khe? Ani baba ni bumung Asrai Debbarma. O kami tamo kami kwlai? Bordhoman Thakurpara. Bo ponchayat bai khopjak? Chini bo iko Kochusora hwnjak ta. Takarjala kwlai. Mani kwswk kwrwi kha. Jotoni songsaro no walai kisa misa, hai phano mo hai khe kotor walaimung kunu kwrwi. Salai kha bo jokhon ang hwnkha. Sana muchungma khai hai se. Borok bo sao, bar bar no salai sao se. Mo bwrwi. Mwnaino yakarwi thana thana ha hwnwi. Hai phano agi. Hwnkhe saphano chwng aswk believe khaiya ta bini kokno. Thang tongnai bo amtwi khe hwnwi. Hwnkhe hai hwnwi no ang saka, bono waisa bo ang o kok rok sai rwkhe ba chajak ya dang no, abono saliya, belai sakai to, oi. Agi rogo khe mane bo, mane kuno mun rok bai kok sama rok khna. Khnama khnao. Bupha bai kok saphuru khe bupha sao, ani bwsajwk budbar ni no nokhorwi thangkha hinwi sao. Hwnkhe budbar ni no nokhorkha hwnkhe to, budbar ni no nokhorkha borok tongnai ba, nogo se phaiya, busibar aikha, busibar o phaiya, sukurbar wngkha, sukurbar o phaiya, bini bwsai bo chwngno saya. Bini bwsai no jephuru call khlaio, abo khe bo dino khlai bo? Abo budbar ni dino kok khai pho bwsai no. Horo, aboni pore khlaikha. Hwnkhe bo bihikno waiting rok man pho, bihik bini kok kaham khe saliya o dino. Atini sao ta bano bwsai. Emne bini logi song hinkhe, o je bwrwi hinkhe, bini baba songra budbar dino porjonto tongkhuna. Budbar dino tongo, hwnkhe bo amtwi sarigo nokhorbo bini baba samani. Nogo phaisina hino oro haina hinwi nokhorbo. Budbar ni sarigo ongkhorkha ta? Budbar dino ongkhorwi phaikho. Babu ang nogo thangsinani saikha hin ta bini babuno. Bini babu sao chwngno amtwi sapaio, oro bwsajwkno nutungna hinwi. Bo nutungna to hinwi phaiya bo ekta kaisa todonto hai khe se phaimani abo buma bupha dok. Bwsajwkni abo haino haikhe ta simple se borok ekdigi khe. Hwnkhe borok abo phale phaikha thikno chwng swngkha, nini bwsajwk bo dino nokho bong sao, budbar dino nokho kha hinwi hino. Budbar dino nokho khai to bo busibar dino phaiya, sukurbar dino phaiya, hwnkhe bini bwsairok chwngno sukurbar ni horo no le bike sanmani nwng chini sukurbar ni horo bike sano dara bachwi ano bike kisa rwgadi hinwi sao bini dara no. Hwnkhe tang khlainani ani bwkrajwk chibuk sukjagwi tongkha hinwi sao. Ha, chibuk sukjak hinwi ba horni asa hor 12ta rogo bono bike thorwi tongnaisa khwna phano thangdi. Hwnkhe bwta bo hwnkha ta horo lengya ta, ta hor rogo boro tei bike twsinai. Horni mamlo bole kunu ya kunu kunu mam bole hai hinwi rohorliya. Hwnkhe bwsai khe chwngno soito kok saliya, bihik amo hai wng tongmani chwngno saya. Ma karon buino khwnariya karwi da bihikno tubui mano hwnwi bo saliya hwnta chwngno samani. Buino khwnariya karwi da ani bihikno tubui mano hwnmani tubui maliya bachwi hwnwi ano ringwi kabui sao. Ani bihik kwrwi kha hinwi sao. Tamoni hwnwi khe tang. Nini bihik tam behang ba hwnwi khe sa. Ani phone bo twi saliya, call bo habliya hinwi sao ta bo. Ani phone bo twi saliya, bachwi phone bo switch off khai sika, atwi hinwi sao mwnai. O ta bani bupharang ta. Hwnkhe ang hwnkha, tamoni sla, hwnkhe chini phone no twi saliya bo. Already switch off khai sika, o bwrwi. Sim change khaima pore hwnkhe chwng call khaikha joto borokni je bini contact number tongnai rok joto call khainai khe sim change khaikha no bo bwrwi. Switch off mang mano khe jokhon sim change khaikha bo. Er pore khe location check khailai khe chwng. O location check khaimani jaga saliya do. Abo hwnkhe check khlaikha thikno, check khaimani phone, o bwrwi phone khe change khaiya, location no kai tongkha. Mane sim change khaikha, hwnkhe phone khe change khaiya. Eko location no kai tongkha ta. Bini location no kamani phone number ka phaikha. Phone number kama pore chwlani photo phaikha puila. WhatsApp o. WhatsApp ni. Chwlani photo jokhon aro nukjak phaikha, chwlani photo nukjak phaikha. Er pore dipor jora haio taisa khulugwi naikha, aphuru khe bwrwini bung, bwrwini photo nukha, bwrwini bung khe Simika. Er pore khe bwrwini photo nukjak phaiukha. Hwnkhe chwng sondeho khaikha, bo o chwla bai thangkha na. Karon bini WhatsApp o se chwlani photo tongma se, bo bini photo se change khai ri rwkha hwnkhe, bini thepai ri rwkha hwnkhe chwng uansugo, bo chwla bai thangkha na hinwi uansugo. Karon hinkhe bini bupha songno sao chwngno, bwskango bwsla, eko bwslano hinsinai tei bwchamari ba thang phaimani bwsla, bwchamarino sapo, "Nini nihik chwla nai thangkha," hinwi sapo. Hwnkhe bini buai khud bini buai khe bo sabo, "Buai rok ni eko ani mwnai chwlano nai thangkha," hinwi sapo. Hwnkhe chwng jokhon YouTube o sapungna, sapungna, sapungna hwnkha, koisobar saka. Borok sao YouTube o riya, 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 riya. Bong riya ni boni karone chwng riya khe naisingwi tongkha do. Naisingwi tongma pore khe borok hwno, "Ta rwdi, ta rwdi," hwnkhe bong kokno nai tonggra kha chwng do, riya. 10-12 din naisingkha, tini bai khe 19 din nokno lai khana. Emne age rogo, bongni poribar rogo hai khe ba nwng khe o chwlani bini bachai kotorna? Mane kwchar si, bini bachai kwchar. Oh, bini bachai kwchar. Hwnkhe nwng bong nok rogo mane kuno walai suklai rogo omo hai rok khna. Family o to jotoni family o no walai o, karon ani family o ang bo ani bwsai bai jora o ma walai o, abo family o ba bo borok walai ya tong ba walai o, karon chana bagwi ma walai o, tini ani bwsai ani chaya hwnkhe ano kutungnai, ani bwsai ni chaya hwnkhe ang bono kutungnai. Abo to family o jotoni family ni matter o no kisa walai suklai ba tongnai no. Karon boni family bo tongnai, bising basang walai lainai, kisa misa bo amo hai khe se birat kothom no khai to walai ya. Walai laima bo sabo le walai ya tong ba. Songsaro bo bwrwi hwnkhe, "Ang nini life o haino hwn tei uansuk chidi, ang tei phailiya," hinwi sabo bwrwi. "Ang nini life o tei phai maliya." Tamoni bagwi phai maya bo, oino chwla manwi se bo phai maya hinwi sao bo tini. Bwsaini life o phai maliya pho bo, amtwi hinwi sao bwrwi. Ano sapaio, bachai amtwi amtwi sai tongo kha no hinwi. Hwnkhe chini call bo receive khaiya already. Chini call receive khaiya, kisa phano khaiya. Chini eko ang taisung phone khaikha bwrwino, phone sida cut cut khai SMS khai rwkha hai phano. Tini no naidi, phone no nukha no nai naidi, tini no nuknai phone no naidi do, ta uanadi, tini no nuknai phone no hinwi ang SMS aswk no khai horo bwrwino, tini nuknai nai naidi, phone no nuknai hinwi sai rwkha aswk no. Phani sa na phaikhe hwnwi sakha ta, tai tamo sanai ba, ang bono sakha, himot tongkha phani sa na phaikhe hinwi sadi hinwi. Saboni khomda tong doga swbai habwi phani sa langnani. O kok saka ang mwnaino. Khomda tongkha hapai tu, hapai tu hwnta chwngbo. Khomota tongkha khe phani sa talang phai tu. Karon hinkhe borok kabo kagya kho. Kuno boya kho thikno bwsaino hamya hinwi phano bo khibi onyo chwla nai kharwi thangkha na. Kharma bisingo boro divorce rw phai tu, phai tu, nukjak phai tu. Bo tak tam bwrwi kharwi tong chwlani nogo mama. Bo pha sao chwla, nini hik chwla nai thangkha hinwi sao bwsalano, ta bwslano hinsinai bwchamari ba bwslano bole. Bwslano, eko, nwsa nihik chwlano nai thangkha buchikon hinwi sapo. Ta bwchamari no hai hinwi sapo ano sao bo. Bachai chwla nai thangkha hinwi sao ano phone khaiwi tei sa saho ka. Hwnkhe ang bo miyao kabui tongo bihik, eko bwsai, bihik kwrwi ba nogo khala khalangwi kabna. Hwnkhe ang nugwi maya amtwi rok kabui se tongo hwnkhe ba ang sori thangkha bini ganani nugwi maya ta kaisa songsarni family borok bo haino aswk bosor bosor tongkha ble bihikni bwkha bobo saimano, bo bwsaini bwkha saimano. Bwsai tini bono bwsa asuda khai toni chakiri gwnangni bihik phano sa haikhe ma tongya na. Aswk khe asuda khai toni o. Ri chom hoite kanmung chumung hoite bebak no asuda. Rang ribo bebak asuda, bebak rang bini yago mamang si. Tini bwsai rubber phalo bini yago rang. Nini je bazar hati khaina wngkha bo bini yago no rang. Bwsaino kun jaga bwsai thas thangya bihikno mang si permission rwi tongo thanani himnani. Hai khe bisas khe bihikno yakarwi tonmani to bo tini bihik bai mohai khe kharwi thangjago bini bwsai. Tabani buparang ta. Obo no ang khe koina muchungo. O bwrwino jekheno phano nukthung, kaisa chwla bai phano nukthung. Kisa phone number rwnai, phone contact number rwkha khe, o contact number chwngno phone khai kisa sahornani bagwi ta. Abo ang koio ta. Jahate bini bwkha dukhu nangma hai khe no, ang o bwrwino bo, o chwla je chwla phano tongthung, o chwlano bo ang ma hai khe dukhu phwrangna muchungo ta. A bwrwino ma hai khe twlangma bwrwi bo, bwsaini bwkhano tini siliya, hamjakmani no, bo ma hai khe phatchaka ma hai khe thangkha, hotate, hwnkhe o aphuru bo hwnko. Sali, hai khe bini salani bihik, hai khe logi song. Norok agi rogo nogo tongphuru rogo, bo kumuni chwla rok bai kunu kok sama rok, hai khe ba, ma rok kunu nuk. Kubuni chwla bai kok da sa saya, omo khai to saimaya do, tang khai phone o kai automatic no ang bono phone thepajak nugo, tai automatic no phone o bo ang bono kok sama nugo. Hunu, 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 hunu tam sa, abo sabai sa, bubiya sa, na chwla bai da sa, na dol bai da sa, bang saimaya. Sob somoi phiya ba, phone o kai, hunu, hunu no kok sao bo. Lukurok no tam, regular. Lukurok no tam kok kwcharo muchung ni? Lukurok no ang kwcharo muchung khe haima hai se, tabuk mwnai bo yango bwsai ta, bwsai bo bihikni bagwi aswk khe kobor no, ta bihik wngnai logini kwrwi hinkhe, logi kwrwi hinkhe bwsai bo kobor wng sinai no bole. Obo no ang lukuno kwcharna muchungma khe hai se, je borok o bwrwino nugwi tongnai, je khini phano nugwi tong hai khe kisa bono romwi tong nangthung, tai chwla bai phano thangjak hinkhe a chwlani nokni guardian rok bo bono toni nangthung, jahate bwsaino phone khaiwi taisa bwrwino bwsaini yagono yapharwi hor nangthung, jahate o bo chwla bai phano thangwi tongkha hinkhe a chwlani nokni guardian rok bono accept khaiya ta, accept ta khaitung. Karon bo wngkha kaisa family khaijak, kaisa bo housewife, kaisa bo poribar khlaijak. Bo tini mo hai khe thangkha bwsaino khibiwi bwsaini kunu chaya, o chaya bini moti khe bo tamo chaya nugwi khibi kwlangkha chwng abo saimaya, karon bini family ni matter abo. Bo tini chwngno sakai se chwngno saimankha mo saya, chwngno kunu phano saya sama khe bwrwi. O bwrwi tongmani sob somoi bo nogo saichung mang tongo, phone bai mamang kok sao, hwnkhe phone bai kok sanai, kisa kisa sarigo haino berainai lama rogo, omo hai khe o bwrwi. Ani buprangjwk ta. Tamoni buprangjwk nwng tamo kok kwchana muchung? Jodi je phainani bo phabi kang khe norok tamo bo, bono narwknai da na tamo bo bahai rok uansuknai? Narwknai, karon bo sai tongo, bo 10 jona phano chwla nathung, kaisa 100 jona phano nathung, ani bihikno ang narwknai. Karon hinkhe bo jekheno phano nukkhai bo bihikno romwi tuna twi mano, karon borok divorce riya kho, 10 ni bwskango borok kak ya kho, signature kunu jaga borok ma riya kho. Tini 10 ni bwskango achugwi bichara achugwi, bihik bwsai bichara achugwi jokhon soi rwlaikha kaise, chwng kak kha, bobo kha kha, bo kak kha, hwnkhe soi rwlaikha kaise, abo se kago hwnai chwng, abono se chwng kago hwno. Hwnkhe bo to ta bihikno jekheno phano tubui mano romwi, karon hwnkhe bini bihik bai bo kakmani kunu proof kwrwi kho, kunu porman kwrwi kho, kunu phano kwrwi kho, tak phano. Ta aswk jora kunu proof kwrwi kho, kago hwnwi kunu proof kwrwi kho, ta bini kaijakmani phanisa bo nogo tongo, kaijakmani ri bo tongo, bebak se tongo, o Kalabari ni video bo YouTube o chalu khaijak tongo, karon abo ang nutugwi naisuka, abo delete dang thaka saimani. Emne khe norok khe bono chwla bai thang rok hinwi uansukha ta na? Ani bwkha ang bono chwla bai thang uansugo. Tamoni bagwi hinkhe bo buma buphani nogo bo kwrwi, jati gusti nogo bo kwrwi hinkha khe buma songno tubui naimo jati gusti nogo bo kwrwi pho. Hinkhe buma songno sao kwrwi, aro khus khaikha, aro khus khaikha kwrwi. Kwrwi hinkha khe bo chwla nai kharkha nale bo tei boro thanai ba, hinkhe bono ang abono kwchangno muchung bo jekheno phano tongthung ta. Kakna muchung khe bo chwla bai phano thangthung, mwnai bai oro nogo phai kak phaitung, bo taisa kakna muchung khe khe, jodi no bo chwla bai thangsinai hinkha khe, thangwi tongwi sungna hinkha khe, boro phai kak phaithung, bwsai bai soi rwui, bini guardian no bo bono tubui swkak phaina wngthung, chwng abo koio ta, bini guardian song sao, tini bo ya khwna bo ya chwngno bwkra swkang phone khai sahuka, bini bwkra sao ta, Putiri jwngma tei sapta kaisa naising di ta, swkangna ba swkakya ba chwng salai em ta hwnwi sao. Hwnkhe ang saka, do, akon Biswakarma ni dino phone khaio abo. Oh, emne khe borok amai sao na bini bwrwini guardian song. Atwi hwnwi sao. Swkangna ba swkakya ba chwng Biswakarma ni oko sapta kaisa pore saklai phinai. Amtwi khe mama chwngno guri rwsukha do. Puila khe bwsajwkno maya hwnwi guri rwkha. Bwsajwk phaikya, case kwlaio hwnwi. Thana case kwlaio hwnwi bwsajwk phaikya. Bwsajwkno khus mankha hwnwi ani oro phone khaikha chini phone o. Phone khaikha, putiri jwngma khus mankha nahno jwngno hwnwi sao. O sakha bwlasa hwnkhe bwrwi khe tak tak wngwi se ba hwnwi sakha ta ang buphano swnghoka. Tak taloino, hwnkhe taloi sao, bwrwi ba soso soliya bwle, phaina se soliya pho, atwi hwnwi sakha bwle, hwnkhe, o, abo to chwng saimaya ja ja, oko, tabo to kakna hwnkhe to dos bai ma kaknai bwle oro member chairman rok bebak twi ma kaklainai bwle haino to kagwi maya bwle abo, karon hwnkhe dos bai kaimani dos ni bwskango no ma kaknai, borok kwnwi kwnwi haino kaijakna hwnkhe borok kaijak thangmaya diba, tini dino kaijak haino kagwi manai jat hwnkhe haino kaijaklai kaklai tonglaikha bwle, abo hai kunu somajo kwrwi bwle, somajni rule o omo hai kwswk kwrwi. Rule ni mote hwnkhe rule, nwng dos ni bwskango kaijakmani, dos ni bwskango signature rwui, soi potro rwui ma kak phainai o jaga o. Chini koimung obono, hwnkhe bono sara din no bono case choli tongnai, khwna miya o, tam hin bono Takarjala o case pending khai rikha, chini oro borok. Ai kaka song ani sasur songno, iko ani bwkra songno thangbai khe thana o case khai phikha, bwrwini photo phata twlangkha. Hwnkhe tabuk phone number o narwkjak, thana rok sao, mane khobor honai hinwi sako ta. Tau babu songno khobor honai, chwng khobor honai. Hwnkhe bupha song kai sako, buino ayang ani kaka sasuk songno phone rok khai sako ta. Phanisa se na phaisinai bwrwini hwnwi. Tamoni bagwi phanisa na phainai oro hwnwi hwnkha ta ang tabuk mwnaino sakha ta ani bukrangno bo himo de phanisa na phainai oro. Tamoni bagwi phanisa, phanisa na phainai hwnkhe borok, borok kak kak khaba bo.